Hambai. Chini Belbari RD block o chwng 15 ta VC tongo. Tei charta VC hwnkhe borok add wngmano boni karjokrom wngya kho. Phiyaba 15 ta ADC village tongmani je Belbari block under o. Oro prottekta village committee ni je chini panchayat secretary tongnai rok, borok chini tabukni je monitoring committee body chongjak tongmani, borok bai adjust khlai samung khaiya, hai khe beneficiary rok jekunu select khlai tong hwnkhe abo je oroni BAC chairman, hai khe BDO saheb, hai khe village secretary tongnai rok, borok jar jar muchung twi khe beneficiary select khaiwi borok bai khe problem khai. Abo simi ya sudu jeta chini upojukto tabuk chini boyosko bata je bwrwichwk bura rok borok manya wng tongmani, aborokno bo thik mote utilize khlaijakya. Sudu abo simi ya rega tangthani bo jotto borok ma tangya. Hai khe chini kwbangma area o twi lama problem, omo hai samung khai tini je kunu village bai kunu report nahayawi alada alada khlaiwi samung khlai tongmani. Hai khe village committee o kunu chini je tabukno chini monitoring committee ni chairman, vice chairman hai khe member rok tongmani. Prottekta ward no kunu phano singyawi samung khlai tongmani. Obono tini chini main deputation. Oboni bagwi chwng sanai tini o media ni bisingtwi chwng sanai. Obo hai jodi khlai tongkha hwnkhe chwng tini deputation just start khaio. Bwskang jalo jodi chwng obo kok khnaya ba obo hai khe jodi samung khlai tongkhai, obo hai khe borok rokno chini prottekta area ni chini public no deprive khlai tongkhai, chwng Belbari block no dorkar nangkhe tala rwi onirdisto kal ni bagwi chwng bond khlai rwnai, hai khe chwng oro block nangya, samung se manya khe chwng block tongwi tamo khainani, obo hai chini andolon chongnai, bono twino chini tinini je main deputation rwlai tongo. Kaibwswk sanmung tong? Sanmung twi ang nokno sai tongo, kwbangma chini to sanmung tongo, MGMNREGA, hai khe chini oro tabuk romdane boyosko bata, hai khe chini kwbangma beneficiary rok select khai tini mane divide khlai khlaijagwi tongo. Obo hai kheno chwng 11 ta point no twino tini chwng je o jaga o chwng memorandum rwnai, chwng copy to BDO, copy to SDM, obono twino chwng janoknai, obo hai kheno chwng samung rok chwng chanai.